Esa polaca sí está escamando. It's finished already to cut. Now they are going to do polish. Maria, da, mida sen das kujutta. See on alumiiniumoksiid, mida ta siis paneb. Nad kasutavad kahte tüüpi eri emedusega riisimispaberit. Ja siis alumiiniumoksiidi, mis annab selle erilise läike. Ja seda pulbrit nemad ei kasuta, sest ei ole nii-öelda väärtuslik. Seda pulbrit nad ei kasuta, küll aga kasutavad seda odavad nii-öelda suvenite müüjad pressides sellest kokku. Now they can see the original color. Ja nüüd me näeme siis, mis see endast kujutab. And they can touch, they can feel it. Selleks.